जों हाय ते खरकसा एक्टर हाय सिनि जागो पप रक शॉर्ट फिल्म खालायनाय KSF दोंखाबो KSF नि ना द नि सिनि मुं तामो विशाल बिसना सिना अच्छा तामो नि सिनि जागो कुचा ना कुचा रम प्राक देनो anu rijak man ta अच्छा ini to gongrai bai gongrai FC versus kumulung otomal fungsone rok na tom sone rok nini opinion जों सायमनो मोजां एबा दर्शकबो सायनो मोजां बमा हाय नोंले nini kumulung area bang tom dayo hai pun khela to kani dikeno lagi to fit mai ko je kam hai pun banyak sama ni kono ani tim diamond tim hanya ke chena heda je kam khele pun banyak tom dayo ta ta sing to ta sai thanga bidai ngai rok o mat ni o thong kholani bidai ngai rok chani thanai rok ta borona kari je tabok thang tona borona kari nini le nang to oroni ba jeto nang to khela burum nai pia bano je nang nai phaimani bisingo sabo strong team ungkuk strong team aw krak team ta aw bidai ngai rok strong team ga ke sopo jola gordel FC chen khabrok na ekdom strong team borok sabo be kalai mani abo borok ito tom mai ni kalai mani quarter final borok chen ta borok ni team ekdom unlucky bun mano hai pun borok chen ka am ka borok ya tin to dunung dikino ayang bol thangge bosirego ayang bol thangge bosirego jotoni no support tong hai da na pia ba kisa mana kisa besak bang lai keno mane takar lai bar nuk jao hai da na blai tung phalai uta tai tung phalai abo mane bedar hamini bagai tai mane satun bagai tai borok tension phai mama itangai kisa besak tas na keno tung phamu nugo khela no kai no am je player borok bujima thangai tam ne ke yakung sunang lai tong ho besai sunang lai tong ka bo kisi misi tension thai no hai no je jar football player tong ke bo amono kisa ma bujina ta na awa so jama khaini ta do ha main ta na belekhe yang noi makana